Allahumma ya Allah, kami bermohon kepada-Mu, ya Rabb. Engkau uji sahabat-sahabat kami, keluarga kami, saudara kami hari ini. Engkau datangkan musibah, Engkau datangkan banjir dan longsor, ya Rabb. Kami yakin, ya Rabb, Engkau tak akan pernah menzalimi hamba-Mu. Kami yakin dan percaya, ya Rabb, Engkau Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Maka dari itu, ya Rabb, kami mohon kepada-Mu, jauhkan dan hentikanlah apa yang terjadi selama ini, ya Rabb. Allahumma, ya Allah, jika Engkau ambil hari ini harta saudara-saudara kami, gantilah harta mereka dengan harta yang lebih baik, ya Rabb. Ganti harta mereka dengan harta yang lebih berkah. Gantilah harta mereka dengan harta yang halal. Allahumma, ya Allah, jika hari ini terjadi banjir, ya Rabb, terjadi longsor yang menghanyutkan rumah saudara-saudara kami, gantilah rumah mereka yang lebih baik dunia dan akhirat, ya Rabb. Allahumma, ya Allah, jika ada saudara-saudara kami yang sudah meninggal, ya Rabb, jadikan mereka husnul khatimah, ya Rabb. Mati di dalam kalimah-Mu, ya Rabb. Masukkan mereka ke golongan mati syahid sesuai dengan perintah dan janji Rasul-Mu, ya Rabb. Allahumma, ya Allah, berikan saudara-saudara kami keikhlasan dan kesabaran. Tanamkan dalam hati mereka keikhlasan dan kesabaran, ya Rabb. Bimbing dan tunjuki mereka agar mereka tidak bisa menyesali apa yang terjadi. Bimbing mereka agar hati mereka lebih tenang. Bimbing mereka, ya Allah, dan tanamkan dalam hati mereka sifat ikhlas dan sabar. ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله. نستغفر الله العظيم. نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Buruang banamo buruang balam, tabang malayok masuak rimbo. Ibu dan bapak yang semangaik manjawab salam, ambo doakan masuak sarugo. Buruang banamo buruang balam, tabang malayok masuak padi. Ibu-ibu nan indak manjawab salam, ambo doakan lakinyo babini ciek lai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersyukurlah apak-apak dapek bini urang Situjuah Batu. Eh, Situjuah Godang. Situjuah Godang. Ba mantun, Ustaz, yo setia sado, Pak. Kareh jawab salamnyo. Takuiknyo lakinyo. Alhamdulillahillazi qad akhraja nataijal fikri li arbabil hijah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله، قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. Surek a yang ambo baco sabanta ko tu, Bapak Ibu? Santiang Al-Baqarah. Kecek apak nan balakangnyo surek Al-Quran. Kaduo-duonyo betul. Surek Quran, iyo. A namo sureknyo? Al-Baqarah. فقال الله تعالى في القرآن الكريم في سورة أخرى: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقوا. Ha, sia dapek sambuang, eh? Bapak Ibu? Ndak tarok doh? Ndak dapek doh? بعض الذي عملوا. Ha, ndak lah dapek? Ah, alhamdulillah. Tu namonyo surek Al-Quran juo. Nah. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. صدق الله العظيم. Yang berhormati, yang samo-samo kito muliakan, Bapak Wali Nagari Situjuah Godang. Balambek-lambekan, Situjuah Godang. Bapak Datuak Jo nan Putiah. Jo Putiah. Ndak pakai nan. Nah, mudah-mudahan Pak Wali awak umua panjang, rasaki murah, badan sehat, anak batambah. Lai tibo Ibu Wali? Ma Ibu Wali? Nah, mudah-mudahan Ibu, 1000 urang kami nan maaminan, mudah-mudahan terkabul doa kami ciek jadi. Wallah, baulang lo baliak. Kalau kasadonyo doa kami terkabul, tu 1000 kalua anak Pak Wali sadako. Ciek jadi. Kemudian kita hormati Ketua Bamus beserta anggota. Kemudian yang kami hormati dan kami muliakan, perangkat nagari, sekretaris, beserta anggota yang lain yang hadir pada malam hari ini. Kemudian pengurus Masjid Syuhada Situjuah Gadang. Berarti Situjuah Gadang-gadang ko lah babahaso Indonesia kan ko, Pak, atau baa? Alah. Berarti lai bisa jo nan godang ko di bahaso Indonesia kan, ya? Situjuah Gadang. Kalau Situjuah ko di bahaso Indonesia kan lai bisa? A ko iyo? Oh, Situjuah Besar. Tidak seluruh bahasa Minang yang bisa dibahasa Indonesiakan. Contoh, berapa kila biara dari sika? Kalau bahaso Minangnyo, bara kilo biaro dari siko? Cubolah bahaso Indonesiakan. Jauah bedanyo, Pak. Kemudian, yang kita hormati dan kita muliakan, Datuak niniak mamak nan gadang basa batuah, di anjuang tinggi di amba godang. Sandi andiko dalam kampuang, tampuak tangkai di nagari. Nan baumpamo kayu gadang di tangah koto, baurek limbago matan, badahan cupak jo rantang, barantiang barih jo balabeh, babungo rimbun di adat, babuah kato nan bana. Ampek-ampek jadi salapan, ditambah duo mangko 10. Alun diliek lah dimakan, raso lah tibo dalam tubuah. Takilek ikan dalam aia, ikan takilek jalo tibo, lah tontu jantan batinonyo, itulah nan niniak mamak. Kemudian yang kami muliakan para guru-guru alim ulama. Manolah nan dikatokan alim ulama? Kok duduaknyo bacomin kitab, tagak rintang jo pituah, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan batal. Ulubalang jo ampang limo jo manti, pagawai adat parik dalam pagaran kokoh, panarangi jalan di ateh dunia, panunjuakan jalan ka sarugo, itulah nan alim ulama. Mohon maaf, ambo guru-guru, salamo ambo mangaji, kok indak malatakkan pado satu tampeknyo. Satantangan kaji nan ambo baco, baris di ateh kok di bawah, baris di bawah kok di ateh. Indak tabacokan panjang jo pendeknyo, kapado Allah ambo minta ampun, kapado guru-guru ambo mohon maaf nan sagadang-gadangnyo. Kemudian yang ambo muliakan ibu-ibu bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak dalam kampuang, hiasan di nagari, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, amban puruak aluang bunian, urang nan duduak di sukatan. Manolah nan dikatokan bundo kanduang, alu tataruang patah tigo, somuik tapijak indak mati, olun basikek manih lah tibo, olun golak senyum lah datang. Bu, Bu, iyo bundo kanduang, Ibu? Iyo, ma nan dulu golak pado senyum? Ma nan dulu golak pado senyum? Ah, dulu senyum. Kok batamu ibu jo urang lain, walaupun kenal, walaupun indak, tapi nan bundo kanduang ko basobok jo urang lain, Bu, senyum dulu. Kamawan. Aku indak. Darimawan ni. Ah, tu bundo kandang namo tu. Ndak bundo kanduang namo tu dah. Kemudian generasi muda, anak mudo-mudo di Minangkabau nan capek kaki indak panaruang, ringan tangan indak pamacah. Aso tarantang duo sudah, nan bahati suci nan bamuko janiah. Mudah-mudahan generasi muda adalah generasi yang melanjutkan estafet agama dan negara kita hendaknya. Amin. Sia nan cita-citanyo jadi presiden, cuma nunjuak. Ah, yo ndak ka ado urang Situjuah Godang ko nan ka jadi presiden bantuaknyo. Nah, ndak ado, nak. Cita-cita buliah jadi presiden. Ah, jadi polisi nunjuak. Jadi tentara? Ah, jadi urang bongak, cubo nunjuak. Santiang-santiang anak ibu-ibu. Nah. Bapak-bapak dan ibu-ibu, jamaah rahimakumullah. Bersyukur kita kepada Allah dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Di hari sahari nangko, di malam samalam kini, baralah elok Allah ka awak, Bu. Siang-siang tadi ujan-ujan ketek ari. Iyo, Bu? Tapi nampak di ambo tadi nasi lam talam abih jari, Bu. Kolom penerawangan ambo, itu talam nan ado tadi anggaran 60 ado mungkin. Iyo, Pak Sek? Ah, iyo. Ah, iyo santiang ambo maramal, Bu. Nampak-nampak tu. Kalau bantuak-bantuak satiok jorong 10 talam, iyo, Bu? Ah, jan mintak ubek lo, Pak, ka ambo sudah ko, Pak. Nah, sabana tu rasio tu lah ambo tanyo ka Pak Wali tadi. Ai, tapaso jo ambo kecekan baliak, eh. Iyo, daripado tibo lo ibu mintak ubek, ustaz tu santiang na manarawang. Tantu sadinyo sini kan. Nah, lah ambo tanyo ka Pak Wali tadi. Ah, nan kini tibo awak di siko. Nah, panuah masajik. Awak penutupan acara seni budaya. A nan awak syukuri, di sela-sela waktu nan tajadi hari kini di Sumatera Barat, tapi Allah masih maizinkan kito untuk tetap menjalankan kegiatan-kegiatan di nagori. Artinyo, baa? Ndak ado rasonyo nikmat Allah tu ka awak nan salah latak, ndak ado doh, Bu. Lai picayo ibu ndak? Lai pernah ibu mancaliak urang pendek tapi ujuang iduangnyo mancuang? Lai pernah? Ah, iyo santiang urang ma, Bu, urang siko. Tu kalau sujud baa nyo. Entu patah iduangnyo, Bu. Tapi di ambo jarang sobok, Pak. Nyo randahnyo. Iduangnyo mancuang. Tu baa nyo caro sujud, Ibu? Entu patah iduang ko. Karano iduang ko adalah tempat menetralkan manusia sujud. Urang kalau tinggi, kabanyakan iduangnyo mancuang. Urang kalau randah, kabanyakan iduang, kebanyakan, bukan seluruhnyo. Ndak paralu lai ibu kakok iduang ibu tu doh. Nah, nan kaduo, Allah tu magiah awak nikmat, ndak pernah salah. Cocok sadonyo, Bu. Nah, cuma yang manjadi masalah, awak manarimo nan kurang cocok. Kalau nyo awak, ndaknyo baa, Bu? Kok badan tinggi samampai, kok kulik kuniang lansek, kok rambuik panjang taurai, alis mato model samuik baririang, kok pipi model pauah di layang. Santiang ibu-ibu siko, eh. Kok bibia model limau sauleh, kok dagu, ha, labah inggok. Tu kok dapek, tu kandak sia tu. Nah, tibo di apak, Pak, lai ka mungkin dapek di apak urang model tu? Ni ya. Ambo kalau sobok dek ambo urang model tu, ndak ka ambo agiahan ka apak doh, Pak. Rancak lah untuak ambo lai. Iya, Bu. Karano, Pak, itu kan kandak awak. Tapi, nan Allah Maha Berkehendak. Nah, apo pun nan diagiah dek Allah ka awak, ndak pernah salah. Cuma kadang-kadang awak manarimo, nan acok salah. Ah. Bapikia di inok-inok dalam ati, diagak-agak dalam kiro-kiro. Pandang jauah balayangan, pandang dokek batukiakkan. Tatukiak ka badan diri, raso-rasonyo ndak ado pulo rasonyo lai nikmat nan ndak diagiah dek Allah kapado kito. Iyo, Pak Ibu? Iyo, lah cukuik sadonyo. Lahia dulu lembok rumah. Indak, kini alah barumah, alah. Dulu lahia lembok piti, kini lai bapiti. Ah, apak dulu lahia lai mbok baju. Indak, kini lai babaju apak. Lai. Ibu dulu lahia lai basarawa. Indak, kini lai basarawa ibu. Jawek jo lah. Ah, tu. Ambo kan batanyo, tiak pintak, tiak buliah, tiak kandak, tiak balaku, tiak tanyo. Ah, tiak jawab. Ah, kecek Allah dalam Al-Quran ko iyo. فبأي آلاء ربكما. Ah, surek a tu? Ai, santiang urang Situjuah Gadang. Ndak ado nan surang alah manjawek Al-Quran tu. Apo kato Allah? فبأي آلاء ربكما. Diterjemahkan jo bahaso Indonesia, a nyo, nikmat yang mana lagi yang engkau dustakan? Ah, kecek urang Situjuah Gadang ko iyo, Pak. Ah, soki ma juo lai. Taruih, Pak. Nan alun den agiah ka angkau. Nya. Pandai lo ambo saketek-saketek baso siko. Nah, Nikmat nan ma jo lai, nan ulun den agian, lai engkau sungkah sodoe," ninyo. Nah, lah cukuik sodoe. Tagantuang di awak lai. Mudah-mudahan nikmat nan diagiah di Allah tu, mudah-mudahan bisa kito pagunoan sabaiak-baiaknyo untuak manjalani kahidupan di ateh dunia dan untuak mancari bekal ka pulang ka akhirat nanti, ka pulang kampuang. Iyo ka pulang, Bu? Insya Allah. Bilo? Nah, ka capek tu ka lambek? Ndak bisa kito undur, ndak bisa kito minta, Ustaz. "Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Kalau lah ajal nan ka tibo, sadatiak ndak bisa maju, sadatiak ndak bisa mundur, ndak bisa dipacapek, ndak bisa dipalambek. Kalau kini, bah, kok mandi, mandi surang, kok ka masajik bajalan surang, kok malakekan baju, lakekan surang, kok mambaco Quran, baco surang, kok ka masajik awak sumbayang berjamaah, togak lai di balakang imam. Tibo masonyo nanti, Bu. Cupak ponuah gantang balanjuang, saruan tibo panggilan datang. Malang tarapek kito tulak, mujua tarapek kito rayie. Dibalah-balah batuang kalantak, dibalah-balah tigo jari, diambiak ka junjuang lado. Malang tarapek kito tulak, mujua tarapek kito rayie, berpulang ka rahmatul. Kalaulah itu nan tibo, kok bajalan ka masajik, diantaan urang. Kok mambaco Quran, dibacoan urang. Kok malakekan baju, dilakekan urang. Kok sumbayang tagak di sumbayang urang, posisinyo di muko imam, kini ka lai ulun lai. Nah, mudah-mudahan sabalun inyo tibo, ado bekal nan ka awak bawa pulang kampuang. Iyo, Bu? Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam buat junjuang kito, Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bapak-bapak dan ibu-ibu jamaah rahimakumullah. Di hari nan sahari kini, di malam samalam nangko, hari elok kutiko baiak. Supayo siang jan babi hari, malam jan babi minyak. Kok ado bana nan takana, suatu paham nan takiro, nan tainok di ati, nan takilan di mato. Ruponyo iyo ado bana nan takana, suatu paham nan takiro. Manyo, samulo kaki ka dilangkahkan etan dari kampuang nan sabalah, banamo Jorong-Jorong Aua, nagari-nagari Barulak, Kecamatan Tanjuang Baru, Kabupaten Tanah Datar. Samulo kaki ka dilangkahkan turun dari rumah tanggo, Pak. Dibaco doa nan sapatah, niaik tagurih dalam hati. Manyo niaik nan tagurih dalam hati? Kinari bukan kinari sajo, sikajuik tumbuah di ateh pamatang. Kamari bukan kamari sajo, gadang mukasuik nan bajalang. Mulonyo jalo ka diserakkan, kanai kulari nan bapalun. Mulonyo kato ka disampaikan, manyusun jari minta ampun. Lompek dibari basitumpu, cancang dibari balandasan, sambah dibari batujuan, kaji diagiah urang bajudul. Judul kaji kito malam hari kini, musibah. Ah, judul Ibu? Ah, baa mangko musibah judul Ibu? Di kini sadang tarjadi musibah, khususnyo awak di Sumatera Barat, sacaro umum Sumatera, Aceh, Sumatera Utara, Sumatera Barat. Sampai tadi, Bapak Ibu, masih di-WA kito dek kawan-kawan di Padang, aia lah gadang pulo baliak di Kuranji. Iyo kan, Bu? Nah, patang wak baco lo WA, tarimo informasi dari dunsanak wak. Sijunjuang Solok, alah gadang lo. Pariaman, lah gadang lo. Palembeyan, Lah gadang pulo aia baliak. Nah, walaupun awak peringatan penutupan event, tapi tatulih di flyer ambo baco, malam hari ini termasuk kita mengumpulkan donasi. Donasi ko lai tahu, Ibu? Ndak daun dalam nasi doh. A nan donasi ko. Nah, kito mangumpulkan a nan bisa kito agian, kito agian ka dunsanak kito. Walaupun di jorong-jorong lah ado mangumpulkan dana-dana, Ibu. Nah, oke. Ibu yang kami hormati, supayo awak murah manyalani, partamo sakali ambo ucapkan selamat lah sudah event seni budaya di Situjuah Godang. Lai tampil Ibu patang? A nan Ibu tampilkan? Kesenian, kasidah, a lai. Rebana, a lai. Talempong, a lai, badulang, dulang ko a ko? Oh, badulang. Ah, a lai. Pacu karuang? Ah, tu ndak seni budaya tu, Pak. Tu seni hari rayo. Nah, talempong iyo, saluang? Ah, ndak lah doh. Randai? Ndak. Randai lai? Oh, indak. Panjek tampinang? Ma nan seni budaya tu, Ustaz? Ah, tu nan Ibu tampilkan hari-hari patang. A gunonyo? Mambangkikkan adat-adat tradisi awak nan elok manuruik agamo, nan indak dilarang manuruik adat. A tu, adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Karano adat Minang ko luar biasa, Bu. Satu pun tak ada adat Minang yang bertentangan dengan agama, Pak. Satu. Gak ciek dak ado doh. Tapi iyo nan adat ko, Bu. Ah, di Situjuah Godang ko, a nan kiro-kiro batantangan adat jo agamo? Ndak ado doh. Lai, Ustaz, ado di tampek si anu tu nah, adu ayam. Adu ayam ko adat atau indak? Ndak, Pak. Jan salah lo beko. Adu kabau? Ndak adat doh. Adu jawi? Ndak adat. Ah, tu, Ustaz, acok urang maadokan. Itu namonyo tradisi. Nan adat di Minangkabau ndak ado nan malanggar agamo. Tapi nan tradisi, ah, banyak. Tu tagantuang nagari masiang-masiang gitu. Oh, lai, Ustaz, ah, tu, kawin sasuku, Ustaz. Kawin sasuku ndak bertentangan dengan adat, ndak bertentangan dengan agamo. Agamo membolehkan. Iyo, Bu. Adat melarang. Diharamkan adat atau dilarang? Dilarang. Kalau nan adat, kalau nan diharamkan, apopun alasannyo tetap haram. Kalau nan dilarang, alun tantu haram. Contoh ciek sajo. Mati ikan dalam tabek lah 2 ari, Bu. Lai buliah makan? Hah? Buliah? Baa mangko ndak Ibu makan? Oh, babau najan neh, enten. Nah, baa mangko ndak dimakan? Jijik. Kan iyo di jijik. Nah, itu. Baa mangko dilarang kawin sasuku? Karano secara adat, itu adalah keturunan dari jalur ibu. Artinyo bana, rusak ciek, rusak kasadonyo, dicaliak urang kampuang indak rancak, dipandang mato indak elok. Oh, kalau iyo bananyo, nah, tabang jauah-jauah. Ah, baok inyo, jan baliak-baliak ka kampuang. Ha, ndak ado nan malarang cik Allah ero. Lah, Bu? Nah, itulah menghidupkan seni-seni malam kini penutupan event itu kito. Nah, kan lai lancar acara, Bu? Alhamdulillah. Kecek Pak Sekretaris tadi, sesuatu nan dibukak dengan nan elok, kito tutuik dengan nan elok. Nah, kita ambil dalil Al-Quran, surat Al-Baqarah ayat 156. Apa kata Allah? "Alladzina idza asabathum musibah, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kemudian, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas, liyuziqahum ba'dallazi amilu la'allahum yarji'un." Bukan yarsudun, yarji'un. Bapak dan ibu-ibu, kita bahas saketek. Bu, Bu, lai nampak ambo dek Ibu? Ibu nan balakang tonggak tu, sia nan Ibu caliak? Oh, tonggak. Ah, yo tinggi makrifat Ibu ko. Di balakang tonggak nyo duduak, nampak dinyo ambo. Bara ka santiang Ibu. Kini piliah sajo Ibu, tonggak nan ka ambo geser atau Ibu nan bageser? Ha, lah. Baik, ngaji lai. Ha. A nan dikatokan musibah. Secaro baso umum, asal kata musibah tu adalah asobah, menimpa atau terjun, menimpa atau ditimpok, atau diagiah, atau didatangkan ka awak. Secaro makna umum, musibah ko, takajuik Ibu nanga ko mah. Bang takajuik. Musibah itu adalah sesuatu yang diberikan oleh Allah kepada manusia, baik itu senang ataupun itu susah, baik itu baik ataupun itu buruk, tu namonyo musibah. Oh, berarti nan elok ko musibah juo, Pak? Bu? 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 Berarti nan elok dapek di awak musibah juo namonyo? Iyo. Ambek ko ado jalan, Ibu iyo se lah dulu. Ambo lah jauah kamari ko, Bu. Ha, nan ambo tanyo jawek, paling indak, oh, itu sen jawek di yo. A nan musibah, sesuatu yang diturunkan oleh Allah kepada manusia, apakah itu baik atau jelek namanya musibah. Berarti ambo datang kamari ko musibah ndak bagi apak jo ibu? Ah, indak jo lah duduak kaji. Ambo ulang baliak. Jan takuik lai, Bu, manjawek. Ambo ko bantuak nan itam ko, Bu. Ati elok. Tak percaya, belahlah dadaku. Bu, ulang baliak. Nan dikatokan musibah tu, sesuatu yang diturunkan oleh Allah kepada manusia, apakah itu baik atau jelek, namanya musibah. Ba mantun, Ustaz. Nan baiak tu juga musibah, Pak. Baa kok bisa, Ustaz? Karena musibah tu akan bisa mendatangkan ujian. Kayo ujian ndak, Pak? Ujian. Miskin ujian ndak? Ujian. Punyo rumah batingkek ampek, ujian ndak, Pak? Ujian. Punyo bini ampek, ujian ndak, Pak? Dih, badik kareh bana jawabannyo, Bu. Ujian. Santiang ibu tu. Kareh ujiannyo tu, Pak, sini. Ibu yang kami hormati. Nah, berarti sesuatu yang diagiah Allah tu musibah. Ah, mereka manyalasaiannyo, Bu. Nah, kalau itu datangnyo kapado awak adalah baik, mako wajib disyukuri. Kalau nan datang ko buruak, mako wajib introspeksi diri. Ha, tu baso introspeksi diri ko baso Situjuah Godang ko. Kalau baso kami di sinan, nah, maetong-etong diri. Ha, tu nah. Atau mampareso-pareso Ah, diri, badan diri. Diri sendiri. Nah, kalau nan ditimpo dek musibah ko adolah urang nan elok-elok, mangko untuak urang tu namonyo ujian. Kalau nan ditimpo musibah nan buruak ko adalah urang yang ndak baik, urang buek maksiat, urang buek doso, itu namonyo teguran. Ha. Lah, Bu? Lah mulo paham? Lah paham Ibu nan ambo sampaian? Ah, pulanglah. Ya, kalau lah paham tu ngajo ambo ceramah lai. Ha, oh, nan tadi alah. Oke. Berarti, Bu, kalau musibah ko datangnyo nan elok, wajib disyukuri. Kalau datang nan buruak, nah, introspek diri. Kalau yang ditimpo ko urang nan elok-elok, a namo untuak inyo? Ujian. Kalau nan ditimpo ko urang nan banyak doso, a namo e? Teguran. Baa mangko ditegur oleh Allah? Supayo nak babaliak. Kalau baso awaknyo, "Baliaklah, ko lah salah jalan ko," kecek Allah. Ah, nyo gutiak dek Allah saketek lu. Lah, tibo ujian, nan buruak tibo. Alun juo lai, ndeh, alun juo dulu lah den kecekan, ya Tuhan. Babaliaklah, nyo. Alun juo baliak lai. Nyo jantiak lai, tadi nyo gutiak, ah, kini nyo gantiak, tu lah kiro-kiro, Bu. Jan Bu tanyo lo, baa lo caro Tuhan manggantiak, Ustaz? Ah, jan itu lo Bu tanyoan. Nah, lah dijantiak dek Tuhan, alun juo baliak lai, dibaa nyo dek Tuhan lai. Oh, dibaliaknyo lai, betul? Nah, oke, Ibu, itu kalau manjadi nan tibo ko bagi urang nan banyak doso. Nah, kalau model itu tu baa caro, Ustaz? Ah, konyo, sababnyo musibah nan buruak tu tibo, partamo, karena tangan manusia, perbuatan namo dia. Nan kaduo, karena doso manusia. Contoh sajo, Pak. Ah, ko hubungan awak dengan alam. Bu, Bu. Aman, Bu? Aman. Dah. Contoh, Ibu ndak ka bisa pulang capek doh. Karano ba? Ari ujan. Nan ambo bisa pulang. Ha. Lah, karano ambo jo pesawat kamari tadi. Nah, oh, ndak bisa, Bu. Lah. Sakatiko awak lupo diri, sakatiko awak lupo dengan nan punyo, sakatiko lupo awak dengan alam, ko nan tajadi, singkek sajo. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat. Ah, ko nan awak baco tadi. Berarti lah terjadi kerusakan di laut dan di daratan ulah sia. Contoh singkek sajo, Bu. Wak ndak mambahas kejadian nan kini doh, yo, Bu. Kito doakan kejadian kini bukan teguran, tapi ujian. Nah, contoh sajo, bali pempes di lapau. Kalau siko lapau ko apo namo, Pak? Warung. Oh, lapau. Bukan pajak. Oh, ndak. Lapau. Nah, sudah tu lah dikanciangnyo di anak tu kama bacampakan. Ha, kalam banda nyo ibu tu, ha. Ha. Beko pai ka pasa, bali plastik, lah masak kue tadi, lah masak samba tadi, plastik kama campakan? Kalam banda. Babarasian rumah. Baambiak sampahnyo, kama campakan? Kalam banda. Batabang kayu, kama campakan? Lam banda. Batabang batuang, kama campakan? Kalam banda. Ujan ari, banda tasumbek, dik lah tasumbek, tasampang lai. Kalau nan tasumbek tu ketek namo tu, Pak. Kalau lah tasampang, ah, gadang lai. Dik lah gadang, Bu, manjadi ampangan. Lah ampangan ko banyak lah aia. Dik indak tatahan dek nyo, Lapeh ka bawah. A nan tibo? Galodo dihantam ka bawah. Pertanyaan bo, itu karena Allah atau karena ulah tangan awak? Ma asobat musibah fani nafsih. Apapun yang terjadi musibah itu, mangko datangnya dari diri engkau sendiri. Ah, tu namonyo, Bu, ulah tangan manusia. Tapi di siko ambo caliak banda tadi barasiah kateh sadoi, Pak. Lah dialui di aia ujan. Barasiah banda ka bawah tadi. Lah dianyuiknyo di aia ujan. Nah, satu. Ditiboan dek Allah teguran. Hanyo Allah, jan iko jo karajo, jan diulang-ulang jo perbuatan tu. Ha, tu namonyo perbuatan tangan manusia. Nan kaduo, teguran tu tibo karena dosa manusia. Batu, lah ditagur di Tuhan, indak jo. Lah dijantiak di Tuhan, indak jo. Alai. Ah, dibaliaknyo di Tuhan. Alun jo sadar lai nyo. Ah, dipatunggiak baliaknyo di Tuhan lai. Nah, itu karena doso maksiat. Wak ndak ka mambaco itu. Mudah-mudahan nan terjadi hari ini bukan karena dosa. Amin. Tapi karena, ha, kini wak bahas masalah ujian. Ha, ko nan lamo, Bu. Untuk apa manusia tu diuji oleh Allah? Ha, ko lai, Pak. Sabalun wak sampai nitu, wak baliak ka judul wak tadi baliak tu. Yang musibah itu adalah, nah, sesuatu yang ditimpan buruak atau elok namonyo musibah. Ambo ulang batanyo di ibu lek. Ambo datang ko musibah ndak bagi apak ibu? Wah, iyolah santiang ngaji iyo ninyo. Barati ibu mancaliak ka ambo ko musibah ndak bagi ambo? Iyo, Pak. Nah, ai ko kue-kue kotak nan apak makan ko musibah ndak? Musibah iko, Pak. Karena, Pak, nyo kan diagiah Allah ka awak. Nah, cuma awak mambedaan lai, kan baitu tu. Ah, tu, kalau nyo elok, ah, syukuri. Kok saketek bana dapek, syukuri. Di ambo, ambo syukuri lo, Pak. Nan ceramah ambo, nan ungkawa apak. Kayo santiang, Pak. Ah, nan pengurus pun mode itu lo. Ah, jamaah nyo agiah aia, nyo agiah kue. Ah, nan ambo kok galai kosong diagiah. Ah, tu kue, ah, nan kuenyo mah. Nyo tungku tigo sajarangan, tali tigo sapilin. Ako duo baru. Ayo ko ciek Ustaz nan kosong ko, ha, bialah. Innallaha ma'as, ako kaji wak sudah ko, Pak. Innallaha ma'as sabirin tu. Nah, sakatiko wak diagiah musibah oleh Allah, jangan pernah menyalahkan Allah, jangan pernah mengupat-upat, cuma bacolah nan tersirat. Nah, lah, Bu? Bacolah nan, seketika musibah tu ndak pandai wak manarimo, mako akal akan ilang, iman akan jauh. Paham ibu ndak? Contoh, Bu, tagak nan boleh. Bu, ndak semangat ibu ngaji teh. Bu, lai nampak ambo? Gagah ambo, Bu, ndak? Oh, gagah bana ambo, mbok bini, Bu, ndak usah ibu mode itu ka ambo. Lah, Pak. Apapun yang terjadi ke dalam diri awak, kalau ndak pandai wak manarimo, semuanya akan menjadi musibah. Contoh, piti banyak, musibah ndak? Musibah, Pak. Kalau ndak pandai awak manarimo. Harta itu dari mana engkau dapatkan? Satu. Ke mana engkau belanjakan? Kalau ndak pandai awak mambalanjokan, musibah ndak untuak awak? Musibah. Rumah batingkek, rumah bakilek, balenggek ampek. Kalau ndak pandai, bisa ndak jadi musibah di awak? Bisa, Pak. Nan apak punyo rumah ampek, hati-hati. Nan punyo rumah batingkek, hati-hati. Kalau ndak pernah rumah tu ditampuah urang miskin, ndak pernah rumah tu disilau di anak yatim, ah, tu panjang pertanyaan suruh, Pak. Iyo ndak, Bu? Iyo, bana ndak tu? Anak yatim berkeliaran, fakir miskin tak punya rumah, dia tidur tak punya kasur, engkau enak-enak tidur di kasur spring bed. Iyo. Alai, kok kain selimutnyo tiger. Baralah santiang urang tu. Nyo urang kayo lalok jo harimau, Pak. Tiger ko arti harimau. Ingat, harimau tu nan ka mancakiak bisuak. Nah, musibah ndak? Nah, dapek bini rancak, musibah ndak, Pak? Deh, kareh udah ko manjawab, musibah. Ba ndak musibah? Ka ditinggan, raso ka diambiak urang. Ka dibaok, digaduah urang. Aki-aki baa lai? Bacampaan se tu. Ibu yang kami hormati, semuanya kalau tak pandai menerima menjadi musibah. Tetapi sakatiko musibah tu tibo, lai pandai awak manarimonyo, ako kaji. Lah, Bu, Allah memberi musibah kepada kita, satu, Allah ingin menguji keimanan kita. Sakatiko awak sabar, pasti diganti oleh Allah dan diagiah oleh Allah. Musibah, ya. Ka musibah. Ba ndak ka musibah tu, Pak? Awak jaleh ceramah nyo agiah lapek. Atu baa ka makan lapek dalam ceramah ko. Alhamdulillah, makasih dah. Musibah ndak? Ah, musibah. Ba mangko ndak musibah? Cubolah luluah sado ribu. A nan tajadi? Nah, baulang kaji nan tadi baliak. Ah, tadi kaji apo? Ah, musibah. Cik itu se nan dapek dia. Iyolah jo deh. Batanyo ibu di rumah urang ko, "Bi ngaji tadi?" "Yo, sia ngaji?" "Ustaz Darno, Datuak Sohie Nan Itam." "Ah, kajinyo." Ah, kaji musibah. A nan musibah tu nyo laki etek. Ah, iyolah, lanjutlah. Ibu yang kami hormati. Baik, baliak awak baliak. Nah, berarti sakatiko Allah memberikan musibah ka awak, ternyata nan tibo tu buruak, namonyo teguran. Kalau nyo rancak, wajib disyukuri. Sakatiko awak ndak bisa manarimo, a nan diturunkan oleh Allah ka awak, itulah namonyo ujian. A namo, Bu? Ujian. Ah, ko. Ujian untuk awak diuji oleh Allah. Satiap urang ka naiak kelas, pasti ujian dulu. Anak-anak naiak kelas, ujian dulu. Ibu dulu, ujian lo. Berarti ujian ko paralu ndak dalam iduik? Ah, yo santiang urang siko. Paralu ujian? Paralu. Kok dapek ujian ni ndak, Pak? Ah, satu, seketika kita diberikan ujian oleh Allah berupa musibah, tujuan Allah adalah melihat sampai di mana keimanan kita. Berarti Allah ingin melihat keimanan kita. Bu, Bu, menerima musibah atau ujian jangan dengan ini, tapi jo iko. Ah, tu. Hati. A nan ado dalam hati. Ikhlas ciek, sabar ciek, doa ciek. Ikhlas, sabar, doa. Kito cubo ciek-ciek manyalasaian. Wak ndak lamo doh, kecek Pak Wali sampai 9.30 lah nyo. Hari lah jam bara? Apo lo buahnyo banti ceramah jo ujian? Oh, mantun lah. Oke lah. Lah, Bu, a kaji tadi? Ah, musibah dia baru. Sakatiko kito diuji oleh Allah, maka Allah ingin menguji keimanan awak. Sampai di ma tingkek keimanan awak tu? Sampai ka ma awak ridho dengan Allah? Sampai ka ma awak ikhlas menerima ketentuan Allah? Nah, di dalam itu ado ikhlas, ado sabar, ado doa. Wak sasen ciek-ciek. Bu, kalau ibu dapek musibah, lai sabar ibu? Insya Allah, santiang. Ambo cubo dulu. Bu, pulang beko dari musajik, ilang tarompah. A nyo ibu kayo? Monde. Saba. Tapi muncuang lah buruak kalua. Saba. Kalau ka masajik dak pi maliang dah. Lain kalua. Iyo bana, Bu? Kalau iyo ibu saba, ilang tarompah ibu, urang lah bi pulang sadonyo, tingga ibu, tingga mancari tarompah surang, tingga tarompah urang sapasang, jo a ibu pulang ka iyo? Ha. Babaok tarompah nan tingga tadi. Iyo, Bu? Nah, kalau iyo, berarti ibu samo jo urang nan mambaok tarompah ibu. Samo-samo maliang. Tu baa tu, Bu? Alhamdulillah, ya Allah, barakat kaji nan samalam ko. Batu, kecek ustad nan rancak bao pulang, nan buruak, ah, tingga. Ternyato tarompah nan rancak tu, ruponyo ustad sudah mangaji di tes iman. Rupo tarompah ustad tu nan ilang. Ambo sudah ngaji, Puk, di daerah Jambi, entah di mano, Dharmasraya. Sudah mangaji tentang sabar ko, Pak. Ka pulang, Pak, ilang tarompah tim ambo. Oh, santiangnyo tim ambo itu lo, Bu. Mano tarompah? Ilang, Sat. Anyo Ustaz ko, baok je lah itu ah. Nah, ibu yang, berarti lah samo lo ibu, Ustaz jo urang maliang tadi. Ibu yang kami hormati, sabar. Iduik kalau ndak sabar, mako utak ndak akan stabil, mako iman akan lari. Pertanyaan ambo, ada ndak perempuan yang gila karena ditinggal oleh suami? Dih, kare jawek leh. Banyak, Bu? Iyo, Pak Wali. Ado ndak perempuan gila karena ditinggalkan oleh anak? Maningga anak, nyo gilo. Maningga laki, nyo gilo. Maningga bini, nyo gilo. Maningga urang gaek, nyo gilo. Pertanyaan ambo, a nan ndak ado dinyo? Iman, Bu. Kini ambo tanyo ka ibu, a nan ibu tangian kalau sesuatu tu ilang dari diri awak? Ah, ko ngaji tauhid lai ko, Pak. A nan ditangian? Kalau awak lai iman kuek, yang diberikan oleh Allah ka awak itu adalah titipan. Ulang lai, Bu. Titipan. Oh, takdir. Alun takdir lai. Lun kian kaji lai. Titipan. Kok ilang piti, Bu? Banyak, Bu. Banyak awak lai. Ndak pakai lai-lai lakang tu, Bu. Nah. Ilang piti. Balai. Kalau pakai lai lakang tu lun sabar lai, Pak. Ilang onda apak, banyak pak lakang. Balai. Lah. Lilariannyo anak gadih pak durang, banyak pak. Balai. Lamo balai jawek tu. Iya. Ilang tarompah, balai. Ilang harato, balai. Bu, semuanya titipan. Ma nan punyo awak? Cubo tunjuakan ka ambo, Wak Cik. Ndak ado doh. Harta. Sia nan punyo? Allah. Dititip ka awak. Kalau dititip, ado ndak suatu saatnyo kan diambiak? Alo, yakin itu. Kalau ndak awak yakini, Pak, stres awak, Bu. Goyang iman, ndak ado aka lai. Meriang ibu. Kalau lai mode-mode ko, ndak salah, Bu. Tu sawan namo tu. Kok galak-galak surang ko? Nah, ndak aman itu. Berarti semuanya tu ka sia kami baraja, Bu. Maaf, maaf, maaf. Kalau ka baraja ikhlas dan sabar ko, iyo tukang parkir. Bak kecek Zainuddin. Iyo ndak, Bu? Urang tukang parkir tu, Bu. Tibo nan rancak, alhamdulillah, nyo tarimo, Pak. Tibo nan buruak, alhamdulillah, nyo tarimo. Nah, tibo ndak? Alhamdulillah, tibo. Tibo Veloz, tarimo jo. Tibo Fortuner, tarimo. Tibo Pajero, tibo. Tibo Alphard, iyo. Tibo Suzuki antak-antak. Tahu, Pak, Suzuki antak-antak? Jalan 10 meter, oh. Jalan 10 meter, oh. Ah, tu Suzuki antak-antak namo, Pak. Nah, tibo terus, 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 terus. Nyo. Op. Wah, tibo Fortuner. Tibo lo Suzuki antak-antak ko. Terus, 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 terus. Nyo. Op. Sabanyo, Pak. Galaknyo. Tibo nan buruak, nyo galak. Tibo nan rancak, nyo galak. Ah, cubo awak bandiang ka awak. Tibo nan rancak, alhamdulillah. Tibo nan buruak, ah, kan iyo tu, ha. Nah, beko painyo baliak. Lai ibo ati, eh? Ndak, pai Pajero, ngango sen. Ah, iyo. Lai nangih, eh? Ndak. Pai Honda tu baliak, lai nangihnyo? Ndak, anyinyo. Alhamdulillah. Baa mangko alhamdulillah? Iyo nyo lah baliak ka urang nan punyo. Lai bisa ibu pahami nan ambo kecekan? Ah, kok iyo? Tibo nan elok, alhamdulillah. Tibo nan buruak, alhamdulillah. Ilang tarompa, santiang. Barakat ambo ngaji sakali ko kamari. Alhamdulillah, jawek sado, eh. Mati anak, nah, mati laki, nah. Ndak itu jawek doh, Bu. Nah, allazina iza asobathum musibah qalu inna lillah. Baa mangko inna lillah wa inna ilaihi rajiun? Ya Allah, datang dari Engkau akan kembali kepada Engkau. Bu, nah, kini wak contoh ka musibah nan terjadi. Seandainya kawan-kawan dunsanak awak tu wak doakan, mudah-mudahan nyo ikhlas dan sabar. Ingat kaji wak tadi, semuanya titipan. Yang kedua, yakini apa yang terjadi itu Allah tak pernah menzalimi kita. Tu harus wak duduak, Pak. Allah ndak pernah menzalimi. Seketika Allah tak menzalimi, maka ado rahasia di balik itu. Innama, sesungguhnya. Yang sesungguhnya, Allah itu tak pernah zalim. Inna ma'al usri yusra. Berarti di balik kesusahan, di balik kesulitan, ada kemudahan. Yakinlah, Bu. Kalau iyo itu musibah ujian oleh Allah, rumah dunsanak awak nan lah habih, insya Allah akan diganti oleh Allah kembali. Amin. Kalau ada keluarga yang meninggal, mudah-mudahan mati syahid. Bukan dia, Bu. Nah, mudah-mudahan mati syahid. Kalau ado harto nan diambiak Allah, mudah-mudahan Allah ganti dengan ganti yang lebih baik. Lah bara kaji, Bu? Lah duo. Lah banyak sejak tadi mah. Satu, sakatiko musibah tu diagiah Allah, nyo ujian untuak awak. A gunonyo awak diuji oleh Allah? Untuk meningkatkan keimanan awak. Nan kaduo, Allah menguji kita. Itu di antaranya salah satu cara Allah mengampuni dosa awak. Kalau dapek musibah, lai ikhlas awak, insya Allah akan diampuni dosa awak oleh Allah. Apa kata Rasulullah? Tidak ada seorang manusia yang tersusuk duri kakinya kalau dia ikhlas dan sabar. Dosanya akan diampuni oleh Allah. No, apolagi awak dapek musibah sakadang ko, Bu, ya Allah, ya Karim. Kok tibo di awak kikiro lai talok, Bu? Baa ngecek indak? Mau tak mau, suka tak suka, yang musibah pasti datang. Karena dia ujian. Bu, Bu, tinggal 2 menit. Sallallahu ala, Sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi. Kalau lai ikhlas, kalau lai sabar, nan ilang tu pasti diganti oleh Allah. Lai yakin? Kalau ndak yakin, berarti lah parah tauhid awak tu. Yakin, Ibu. Ya Allah, Engkau tak pernah zalim, Engkau tak pernah menganiaya hamba-Mu. Kalau Engkau ambiak kini, ya Allah, den yakin, ya Allah, suatu saat Engkau pasti akan Engkau ganti. Pak, mangkonyo, Pak, itu bedanyo awak jo padusi. Padusi perasaannyo onde aluih. Entah iyo, entah indak. Padusi perasaannya halus, perasaannya dalam. Laki-laki perasaannyo Perasaan tu ndak ado nan kasa, cuma nan kasa ko bawaan, bawaan kami. Tu bedanyo. Kami ikhlas, sabar, sabab iman kami tu kuek, Bu. Kami kalau lah mati bini kami, ndak jadi masalah dari kami tu. Karena iman kami kuat. Ndak ado kami 3 hari mereka manangih dah. Paliang-paliang bekonyo, Bu. Ha, lah rami urang ka rumah tu, nakua sen kami. Lah samakin rami urang kalua tu, tagak kapalo kami. Nah, batanyo urang kan, "Bilo indaknyo?" "Sore patang ni." Nah, anunyo, sore patang. Pi nan tangan ko jarang, Pak. Ba mangko jarang, iman kami tu kuek. Kami yakin ilang satu. Kalau di ibu, Pak? Onde. Ba mangko kini udah mati dah. Lah salamo tu wak babau. Ba mangko kini udah pai. Kok semenjak dulu udah pai, kan ndak baa dek den doh. Tangih ndak tangguang tu, tu mah doa buruak. Ba kini udah pai, ndak sejak dulu nyinyo. Ibu yang kami hormati. Lah kaduo kaji, Pak. Ha, partamo, yakini. A nan ka yakini, Allah mauji awak untuak manaiakkan atau mauji keimanan. Musibah diagiah dek Allah ka awak nan kaduo, Allah akan ampuni doso awak. Nan katigo, musibah yang diberikan oleh Allah adalah untuk mengangkat derajat kita. Bu, mencari derajat yang mewah itu, mencari derajat yang tinggi, mencari derajat yang mulia di sisi Allah tu sulik atau berat? Sulik iyo, barek iyo, ngecek nan santiang eh. Ayo bersedekahlah, pahalanya banyak. Jamaah lah sedekah ko ustaz niang-niang se. Etek, saba yo, Tek, nyo ndak dapek di awak ka dipangahkan, awak ka kian sadonyo, ninyo. Ha, bisuak tibo di inyo kamatian. Anyo urang ka awak, "Saba yo, Tek, saba yo, Tek." Anyo Tek ko, "Agau ndak mancubo enti yo," ninyo. Saba-saba aja ninyo. Nah, lah, Bu. Nah, berarti Allah memberi musibah, jatuah kepada ujian, tujuan Allah baik untuk kita. Tidak pernah Allah zalim. Allah tak pernah ania. Dan ingat, yang keempat, Allah memberikan sesuatu tak akan pernah di luar dari kesanggupan awak. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Laha ma kasabat. Allah memberikan sesuatu, bia ujian, bia apo sajo, tak mungkin di luar dari kesanggupan awak. Berarti kalau terjadi itu di dunsanak awak kini, berarti mereka orang hebat, mereka orang baik, mereka orang hebat, mereka orang yang dicintai oleh Allah. Kenapa? Allah tak mungkin menzalimi kalau mereka itu tidak, nah, sanggup. Ah, kajian kita terakhir, Ustaz. Kebetulan kita akan menggalang dana tu. Kotak lah mulo jalan panitia. Alah, Bu, Bu, yang dibutuhkan saudara kita itu adalah satu, papan. Yang kaduo, pangan. Katigo, sandang. Sandang, papan, pangan. Pangan, sandang, papan. Apo tu, Bu? Nan ka dimakan, nan ka dipakai, nan ka diuni, makanan, rumah, baju. Ko nan paliang paralu di baliau kini. Apo tu? Doa. Bu, Bapak, kalau awak caliak-caliak, Pak, ya Allah, ya Karim. Kadang-kadang awak caliak handphone ko lah terlena di sinan, Pak. Karano, Pak, caliak anak anyuik, caliak suami anyuik, caliak rumah anyuik. Deh, ado nan 4 bulan baru siap nikah, anyuik laki bini. Ado nan pai ka Padang, Bu, pai maanta angok sajo. Ado nan di ateh oto, saoto, Bu, surang salamaik, surang supir, nan salabiahnyo anyuik. La ilaha illallah. Ah, ko kewajiban kito basamo. La yu'minu ahadukum. Tidak beriman salah seorang kamu. Siapa yang tidak beriman? Orang yang tidak menyayangi saudaranya seperti dia menyayangi dirinya sendiri. Berarti kalau awak manusia, awak sado iko, Bu, ndak ubahnyo seperti satu tubuh. Gata nan kanan, tibo nan kiri manggawuk. Gata nan kiri, tibo nan kanan. Lai ado nan kanan ko, kiri, den gata, gawuk tek. Ado model tu? Ndak. Tapi, sakatiko nyo gata, nyo lah manggawuk langsung. Bu, apa yang bisa kita berikan? Kita berikan. Ndak ado, Ustaz, piti lah kami transfer. Iko lah, lah, lah sadonyo, bareh lah, baju lah, sado lah. Bu, kini masih tajadi di kawan-kawan nak dunsanak wak. Hanya doa yang terkuat hari ini, Bu. Doakan, doakan, doakan. Makonyo, Bapak dan Ibu, sampai-sampai di kejadian-kejadian nan ado di Jambatan Kembar, ulama lah berdoa di sinan. Tibo di sumbayang jamaah, tibo hari Jumat pun ulama lah berdoa. Setiap sujud kita, tolonglah sisipkan doa untuk dunsanak awak tu. Ya, Bu? Setiap sujud, doa, "Ya Allah, berikan keikhlasan, kesabaran bagi kaum muslimin dan muslimat yang sedang Engkau uji." Cuma jan jo bahaso Indonesia lo, Bu. Sujud ibu ko, "Ya Allah." Mantunyo ibu. "Ampuni dosa mereka, ya Allah. Ganti rumah mereka, ya Allah." Ah, kalua dengan bahaso Indonesia atau bahaso Minang. Hanyo malaikat, "Solat etek batal," bunyi. Berarti kalau berdoa di akhir-akhir sujud tu, di dalam hati. Atau berdoa sesudah sembah, setiap berdoa, tolong sisipkan, tolong sisipkan. Bapak dan ibu-ibu, baliak kito kesimpulan kaji. Pas wakatu awak, untuk awak diuji oleh Allah, pertamo, mancaliak sampai di ma tinggi keimanan awak. Nan kaduo, sampai di ma, nah, tingkat keikhlasan dan kesabaran awak. Nan katigo, Allah tu ingin menjadikan kito orang yang tinggi derajat. Nan kaampek, Allah akan ampuni doso awak. Nan kalimo, yakinlah, Allah tak akan pernah menzalimi kita, tapi Allah tu memberikan apa yang sesanggup kita. Mudah-mudahan dalam event yang kita adakan di nagari kita, kemudian kita tutup dengan tausiah, mudah-mudahan Allah menjaga kampung kita. Amin. Allah menjaga sanak saudara kita yang ada di mana-mana. Amin. Kita bermohon kepada Allah, mudah-mudahan air yang gadang tu Allah hentikan hendaknya. Amin. Mudah-mudahan saudara-saudara kita yang dapat musibah hari ini, kalau rumahnya hilang, mudah-mudahan Allah ganti. Kemudian kalau keluarganya hilang, mudah-mudahan menjadi keluarga yang mati syahid. Nah, kemudian Allah berikan keikhlasan dan kesabaran. Bapak dan ibu-ibu, itu yang dapat saya sampaikan pada malam hari ini. Bu, Bu, lai tahu ibu sia ambo? Hah? Oh, cik tu nan tantu ribu tu. Lah, lai mah. Lah sajam ambo ceramah, ndak tantu ambo ribut. Tu a nan ibu ngango-ngangon tadi. Nah, bapak dan ibu-ibu, namo ambo lah tapampang di lua ni nah. Darno Effendi, gala Datuak Sohie Nan Itam. Urang ma, Ustaz? Ambo urang siko, Bu. Ko ha, sabaliak ko ha. Di Barulak, Bu. Eh, ndak pakai eh tu. Memang asli urang Barulak. Ah, Ustaz tingga di ma? Ambo tingga di Canduang. Asli Jorong, Jorong Aua, Bu, nagari Barulak. Sekolah dulu di Canduang. Kemudian babini di Canduang. Alhamdulillah, bini ambo batigo anaknyo. Langsuang tagak talingo, Bu, ya. Nah, alhamdulillah, bini ambo batigo anaknyo. Nah, berarti nan bini, surangnyo. Nah, ibu yang kami hormati, kalau pai, Bu, ka Bukittinggi, ado beko Simpang Canduang, Pak. Simpang Canduang naiak ka ateh. Sakilo ka ateh basobok pesantren. Naiak sakilo ka ateh sobok tanggul. Belok kanan. 50 meter tibo di kanan, beko ado rumah tingkek tigo. Catnyo cat putiah, baru sudah baru, Pak. Di sampiang kanan ado Pajero, sampiang kiri ado Fortuner. Nah, di sampiang garasi tu ado rumah papan ciek. Ah, di sinan ambo tingga, Pak. Nah, Bu? Nah, berarti ambo tingga tina, ya. Berarti rumah nan rancak tadi? Ah, rumah tetangga tu, Bu. Ajan kian lah ibu naiak. Ah, Pak dan Ibu yang kami hormati, kok batamu di jalan, badatuak buliah, baustad buliah, asal indak bawaang sajo. Nah, Bapak dan Ibu-ibu, mudah-mudahan apa yang kita sampaikan hari ini, sebetulnya, Bu, ambo babeda ceramah mode nan biaso. Nan biaso ambo semangat bana, Pak. Tapi kalau lah judul kaji diagiah musibah, Pak, kalau barakali ambo ceramah, ndak talok mode biaso dek ambo tu. Caliak di YouTube, caliak di TikTok, caliak lo nan kini. Jauah beda ambo ceramah, Pak. Jauah, Pak. Ba mantun. Kalau masalah musibah nan dibaco, Bu, ndak talok di batin, Pak. Ka galak-galak se awak taruih ngaji ko, Bu. Kawan awak, dunsanak awak, tajadi. Sona bapaso nu, Bu. Pi kalau iyo ka ceramah, jan musibah agiah ambo judul. Ambo kupeh saabih-abih. Pi kalau lah musibah, Pak, abih karamat ambo. Karano ba, ndak talok dek awak, Bu. Kadang iyo baa lah namo. Nyakik ceramah dek Bu, bacaliak je handphone ko, eh. Tu bacaliak je urang nan mangapik anak. Anak bakapik jo, badan lah ditimpok tang kayu. Kan iyo no, Bu? Ah, banyak awak ka mode nan biaso ceramah tu. Nah, tapi walaupun mode itu, nan penting, jan nan mode biaso ibu caliak, tapi caliak isinyo kini. Ah, tujuan Allah untuak mauji awak, ya, Bu? Nah, kalau iyo bana-bana ndak talok dek ambo mangaji masalah musibah ko, Bu. Tapi baalah, di undangan lah tabuek lo, eh. Di janji lah batapati, di janji lah baukua, tu tingga manapati. Bapak dan Ibu yang kami hormati, nah, mudah-mudahan jo kegiatan iko, sekali lai kito bermohon kepada Allah. Iyo ndak talok di batin awak mancaliak keluarga awak, dunsanak awak nan mode itu. Tapi jangan pernah putus asa. Tapi jangan pernah menghujat. Jangan pernah menghujat. Tapi yang dibutuhkan adalah doa, doa, doa. Mungkin itu yang dapat ambo sampaikan. Bakelok jalan bakilalu, basimpang jalan parantian. Jalan luruih ka ambo tampuah, jalan bakelok ka ambo lalui. Nyampang kok malang tarapek ditulak, mujua tarapek diraiah. Kok malang di antaro kito, Bu. Baa malangnyo, ambo ka barangkek ka Canduang, ibu jo apak ka tingga di Situjuah Godang. Nyampang kok dulu apak jo ibu mati, ambo kok kudian. Atau sabaliaknyo, ambo kudian, apak jo ibu kok dulu mati. Tolong agiah maaf ambo nan gadang-gadangnyo. Lah, Bu? Ha? Ambo nan salah atau ibu salah danga? Ambo ulang baliak. Ibu jo apak kok dulu mati, ambo kok kudian. Atau sabaliaknyo, ambo kudian, apak jo ibu dulu mati. Tolong agiah maaf ambo nan sagadang-gadangnyo. Ah, Ibu, kapado Allah samo-samo minta ampun, kapado manusia saling maaf memaafkan. Kali ado doa sudah ko, Ustaz, ya? Lai kan? Eh, jangan boleh. Nah, lain lah. Langsung. Baik, 5 minit, Ibu. Baik. Nastaghfirullahalazim. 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 Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Nastaghfirullahalazim. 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 Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususan li arwahil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ya Allah, ampuni dosa kami, ya Allah. Ampuni dosa zahir, dosa batin kami, ya Allah. Ampuni dosa besar, dosa kecil kami, ya Allah. Ampuni dosa mata kami jika kami salah memandang. Ampuni dosa telinga kami jika kami salah mendengar, ya Rabb. Ampuni dosa mulut kami jika kami salah berbicara, ya Rabb. Ampuni dosa tangan kami jika kami salah mengambil barang orang lain, ya Rabb. Ampuni dosa tangan kami jika kami salah memegang, ya Rabb. Ampuni dosa kaki kami jika kami berjalan di atas maksiat. Ampuni dosa kaki kami jika kami salah melangkah, ya Rabb. Ampuni dosa kalbu kami jika kami lalai dengan Engkau. Allahumma ya Allah, ampuni dosa kedua orang tua kami. Ampuni dosa kedua orang tua kami, ya Rabb. Ampuni dosa besar, dosa kecil mereka. Ampuni dosa zahir dan dosa batin orang tua kami. Allahumma ya Allah, jika orang tua kami masih hidup, panjangkan umur mereka, ya Rabb. Jika ada keluarga dan orang tua kami yang sakit, angkat penyakitnya, ya Rabb. Allahumma ya Allah, jika mereka sakit, sembuhkan mereka, ya Rabb. Allahumma ya Allah, jika Engkau panggil orang tua kami nanti suatu saat, panggillah orang tua kami dalam keadaan husnul khatimah, ya Rabb. Allahumma ya Allah, jika orang tua kami sudah meninggal, lapangkan kubur mereka, ya Rabb. Terangkan kubur orang tua kami. Lepaskan orang tua kami dari azab kubur, ya Rabb. Tempatkan orang tua kami di tempat yang sebaik-baiknya, ya Rabb. Allahumma ya Allah, kami bermohon kepada-Mu, ya Rabb. Engkau uji sahabat-sahabat kami, keluarga kami, saudara kami hari ini. Engkau datangkan musibah, Engkau datangkan banjir dan longsor, ya Rabb. Kami yakin, ya Rabb, Engkau tak akan pernah menzalimi hamba-Mu. Kami yakin dan percaya, ya Rabb, Engkau Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Maka dari itu, ya Rabb, kami mohon kepada-Mu, jauhkan dan hentikanlah apa yang terjadi selama ini, ya Rabb. Allahumma ya Allah, jika Engkau ambil hari ini harta saudara-saudara kami, gantilah harta mereka dengan harta yang lebih baik, ya Rabb. Ganti harta mereka dengan harta yang lebih berkah. Gantilah harta mereka dengan harta yang halal. Allahumma ya Allah, jika hari ini terjadi banjir, ya Rabb, terjadi longsor yang menghanyutkan rumah saudara-saudara kami, gantilah rumah mereka yang lebih baik dunia dan akhirat, ya Rabb. Beri ganti rumah yang terbaik bagi mereka dunia dan akhirat, ya Rabb. Allahumma ya Allah, jika ada saudara-saudara kami yang sudah meninggal, ya Rabb, jadikan mereka husnul khatimah, ya Rabb. Mati di dalam kalimah-Mu, ya Rabb. Masukkan mereka ke golongan mati syahid sesuai dengan perintah dan janji Rasul-Mu, ya Rabb. Jadikan mati mereka, meninggal mereka, ya Allah, seperti mati syahid, ya Rabb. Allahumma, ya Allah, berikan saudara-saudara kami keikhlas dan kesabaran. Tanamkan dalam hati mereka keikhlasan dan kesabaran, ya Rabb. Bimbing dan tunjuki mereka agar mereka tidak bisa menyesali apa yang terjadi. Bimbing mereka agar hati mereka lebih tenang. Bimbing mereka, ya Allah, dan tanamkan dalam hati mereka sifat ikhlas dan sabar. Karena keikhlasan dan kesabaranlah yang akan mendapatkan reda Engkau, ya Rabb. Allahumma, ya Allah, hentikan, ya Allah, apa yang terjadi hari ini. Jangan Engkau timpakan kepada saudara-saudara kami dan kepada diri kami sesuatu yang tidak sanggup kami untuk memikulnya. Jangan Engkau berikan musibah ini kepada kami jika kami menjadi orang yang kufur, ya Rabb. Jangan Engkau timpakan kepada kami musibah jika kami dengan musibah ini menjadi orang yang ingkar, ya Rabb. Jangan Engkau turunkan dan Engkau berikan musibah dan ujian kepada kami, karena dengan sebab musibah itu kami akan menyesal kehidupan kami di dunia ini, ya Rabb. Jangan, ya Rabb. Tapi bimbing kami, ya Rabb. Ganti harta saudara kami. Beri keikhlasan kepada saudara-saudara kami. Allahumma, ya Allah, jaga kampung kami, ya Rabb, dari segala fitnah dunia dan bahaya musibah dunia, ya Rabb. Jadikan negeri kami baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, ya Rabb. Allahumma, ya Allah, kami yakin dan seyakin-yakinnya, ya Rabb, Engkau Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, ya Rabb. Kami yakin Engkau akan mengganti segala-galanya, ya Rabb. Kami yakin dan percaya Engkau Maha Pengampun. Jika ada saudara kami yang meninggal dalam keadaan yang berdosa, ampuni dosa mereka, ya Rabb. Ampuni dosa zahir, dosa batin mereka, ya Rabb. Ampuni dosa besar, dosa kecil mereka, ya Rabb. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Allahumma idfa' anna minal bala wal waba wal fahsya'i wal munkar ma la yadfa'uhu ahadun ghairuk. Allahumma srif anna minal bala wal waba wal fahsya'i wal munkari ma la yaksifuhu ahadun ghairuk. Allahumma srif anna minal bala wal waba wal fahsya'i wal munkar ma la yasrifuhu ahadun ghairuk. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rahim. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Bapak, Ibu, mohon maaf. Mungkin itu yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan doa kita hari ini diijabah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Terima kasih. Wabillahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.